листями променів роздерло гидотний дохлий небосхил. Очі скляні монстрів бетонних блищать, верещать, з переляку того загули дроти, вхопившись стовпи. Антени напнулись, набрякли прищі смітники, місто прокинулось, сонцем убилось. Ciudad. Al sol arden amor pesderach, ha estripato al fastigós y moribund horitzó. Els ulls envidreïts de monstres de formigó brillen, xisclen dels glai. Els cables comencen a brunzir, s'aferen als pals, les antenes estiven, s'inflen les pústoles d'escombraries, la ciutat es desperta, s'embriaga de sol.